Margaret yn y gegin a salsig a chig moch sy'n cael eich sylw chi rwan. Ie, wel, a dweud y gwir, wedi dod â'r haen heddi oherwydd mae hwn yn gynnyrch sydd wedi datblygu gyda Slow Food yn partner iddo. Oherwydd mae illtyd Dunsford sy'n creu cynnyrch yma o bob math o selsig a cig moch traddodiadol, mynd nôl yn traddodiad ni'n hunain. Wedi bod yn Slow Food, ond mae Slow Food ei hunan, mae wedi bod o China i America a braidd yn bob gwlad yn siarad â cynhyrchwyr o'r Indiaid cochion. A o'n i'n siarad fe neithiwr oedd yn gweud wedi cael sut gymaint o brofiad o wybod sut maen nhw'n wneud bethau o jerky fe. A mae'r hanner ymchwil ar hwnnw ar y funud. Ac felly mae yn diddorol fel mae bobl ifanc yn gallu buddsoddi amser i'r peth a hefyd datblygu I cyrsiau yn unrhyw fath o beth yn y byd, y gweud y gwir. A bod yna rwydwaith yn eich cysylltu chi gyd hefyd ac yn rhannu syniadau, riseitiau. Yn gywir. Mae rhaid dweud, mae'r salad yn edrych yn hynod o liwgar, a mae ydych chi blodau allwch chi fwyta draw fyna, does? Odi, blodau bwytaol, neu siŵr bod nhw'n lan, a wedyn bob math o berlysiau. Mae'r perlysiau wrth gwrs yn dod I at dant person, chi'n gallu cael nhw yn y gwyllt, fel mae'r siryn y coed fyna, ond fi wedi cynhyrchu fel lenni yn yr ardd am y tro cynta, a mae'n dod nôl ymlaen trwy'r amser. Mae'n hynod o beth. Felly mae'r ein I gyd o'r ardd yn dyn? Yn dod o'n ngarddi. Cyn I fynd Mae gardd neis gen chi. Na, bach sy'n nawr. Wel, nawr te, ni'n mynd I ddechrau te gyda'r, wel, yr selsig a'r cig moch y bacwn. Wel, yn gyntaf I gyd, mae lot o bobl yn gweud bod nhw, amser maen nhw'n coginio selsig, maen nhw'n dod I fforc trwyddo nhw, neu cylleth. O ie, ni'n arfer wneud hynna. Wel, mae'n debyg, mae'n well peidio. Wy'n defnyddio pot fan hyn, sydd fel hen grochan Cymreig a dweud y gwir, a mae'n brot handi ofnadw. A beth fi wedi wneud nawr ydyw goginio selsig ynddo, gyda chwinwns, a hefyd, wi wedi berwi pasta, ond o'r rhan amser nawr wedi dod I fe I ail dwymo yn yma, fel bod yna, mae cyn y beins yna fe, a mae rhywbeth sydd yn wneud salad. Ac felly mae selsig yn gallu gwneud pryd o fwyd go da. Os oedd gyda chi, bod chi'n greadigol gyda'ch riseitiau ac yn y blaen. Pa mor hir sy'ch chi'n coginio'r selsig? Mae'r selsig yn coginio, amser chi'n ffrio fe yn rhy gyflym, mae eisiau canolog ac isel sy'n eisiau coginio fe, yn rhywbeth o'r math na, mae'n cymryd bod ti 10 munud. Mae'n dibynnu ar maint y selsig a gweud y gwir. Mae gyda ni selsig fan hyn sydd yn dod o cig llo. O, reit. Mae'n edrych fwy pink. Odi, a mae hynny wedyn, mae gyda chi fanna wedyn gyda'r chili yno, wrth gwrs. Poeth iawn. Wedyn mae ydych chi yr un traddodiadol Cymraeg, ond maen nhw gyd yn cael ei wneud o'r mochyn Cymraeg, a hefyd mae'r mochyn Cymraeg wedi cael ei baratoi fan hyn mewn 2 ffordd, wedi cael ei dorri yn weddol o lydan, a mae hwn yn mynd nôl eto gyda treicl D ac yn y blaen. I ychwanegu bach fwy o froster, a hefyd mae'n cadw, oedd e fas o gadw bwyd, nag oedd e, chymod, y blynyddoedd nôl. A gai holi, chymod chi'n sôn I beidio a rhoi fforc neu cyllell trw. Pam hynna te? Achos ambell I weithiau mae'r selsig yn gallu mynd pwmff, chymod. O, reit. Achos yn ffrwydro? Yn ffrwydro'n llwyr. Ond heddi fi wedi gwneud e mewn 2 ffordd. Fi wedi dod I mae selsig da fi fan hyn, sydd wedi goginio gyda winwnsyn. A fi'n dod I ychydig o win gyda hwn, amser wi'n neud e I rhywbeth arbennig, a winwns gyda fe. A wedyn fi wedi berwi'r salad, gydwch chi gael e yn dwym neu yn oer. Byddwn ni wedi cael gwin a cwrwr y rhaglen. O, byddwn. A mae hynny wedyn, neu gydwch chi torri'r selsig yn fan, a dod I fe fanna, a dod I ychydig o lysiau ffres gyda fe. Dod I saws rhywbeth, gallwch chi ddod I rhywbeth fel sai neu rhywbeth o'r math chi'n hoffi. A'r un peth fi wedi anghofio fan hyn sydd yn hynafol ydy y pwdin D yma a'r polonis. A mae hwn yn rhywbeth newydd gyda illtyd. Mae hwn yn mynd nôl i'r 11 ganrif ar 15. A mae'n, beth maen nhw'n galw, slesig chi'n slisio a ffrio gyda bacwn neu rhywbeth yn y bore. A mae fa hyn, y pwdin gwyn a'r pwdin D, eitha newydd ac unigryw.
Ond mae'n dal i ddatblygu bob math o bethau. Mae wastad yn ddiddorol. Gallwch chi fita fe yn rhai llefydd bwyd, weddol o crand, a ambell i siop. Ond maen nhw yn bob marchnad ffermwyr o Gaerdydd, lan i sioeau bwyd. I'r gogledd. Maen nhw yn ceisio mynd i bob man gyda'i cynnyrch i jyst i bobl gael brofi. Ac wrth gwrs gyda'r Selsig a'r bacwn yma, mi allwch chi chmod y caws pob y Welsh Rabbit wnaethoch chi baratoi'n gynharach, allwch chi ychwanegu hwnnw hefyd. Yn gywir mewn i'r sos yma, ond heddi, o'n i wedi cael cyn y bens fel ni'n dweud, a mae'n neis i gael cyn y bens o'r ardd. A'n aml, ydych chi'n gweld nhw'n cael ei ychwanegu i pasta, ni'n meddwl, diolch. A'r diwedd, jyst cyn iddo orffen coginio, tafles i'r cyn y bens mewn, a mae wedi coginio neis. Ac maen nhw yn eu tymor.